Aujourd'hui, au parking du Mont-Layon, pas de char. 8 avril, qu'est-ce qu'on fait aujourd'hui? On skie de la poudreuse molle et collante. Comme de la crème fouettée qu'on a ici. Ah ouais. Bon, on approche du sommet. Il mouille, hein, s'il vous plaît. Il vente, il neige, il fait tout, là. Big win! On va au sommet à pied! On va au sommet! Tu veux skier où? C'était spécial. Avec ton petit tête mouillé. Intense. Très intense. On voyait pas grand chose, mais il y avait de la neige un petit peu quand même. Rien, check ça. On a tout mouillé. De la slotch. De la morde. De la mort, des épines.